Ngud ay nakawa ngud. Pay nakawa. Nandun. Yan! Igwa ba ng ring? Tinyo ng ring tan katawan lang kanyatan. No, okay itong silab. Kevin Love ito. Hoy, Philippine Kevin Love na siya. Kinsa dinyo? Kevin Love of the Philippines. Mechanic. Yan. Napakpaka. Ang kape dito na magiging natin. Ay dadi jog yan to. Kape lang to. Wala na. Ano ba na ito? Oh, aja yung konjo. Ano lang pagpas mo. Irving na po. Irving na po. Kana si Arap si Junior katong sa Boston, si Thomas. Ay, Thomas. Eh, sira na ko tumutula. Matangod. Siya to nakawadaw Si sa Junior, tumutula. si Junior by Thomas. Kaya akuan. Boston. Aisha. Justin Gani. Seven Cherry ngayon, Seven Cherry, pass to Junior. Junior for 3. Get for 3. Nakuha ni Cherry. Ay, saba. Ay, boy. Nonoy dribbling the ball. Nonoy crossover. Nonoy ulit. Nonoy step back. Hindi tinira. Nonoy crossover. Nonoy lumiap. Good for 2. And Junior. The Tulugs. Still ni Nonoy Makin. Nonoy M. Nonoy N. Pass to Seven Cherry for 3. When? Get for 3. Seven Cherry. Nonoy M. Wala. Nonoy M. Nonoy M. Nonoy M for 3. Butelo. Nakuha ni Tulugs. Tulugs. Pass to Cherry fake. Bigaan. Cherry pumunta sa gitna. Nagbiga-biga. Pass to Junior. For 3. Wala pa rin. Nakuha ni Tantan. Oy, Tan. Cherry for 3. Good for 3. Cherry. Nonoy M ngayon. Nonoy M. Pass to Nonoy N. Still by Cherry. Nakuha ni Cherry. Cherry Belo nagdala-dela. Bigaan. Oh, good for 2. Bigaan! Ang ganda ng amoy ng bibig. Nonoy N. Umantak ng 3. What a good shot. Tulugs ngayon. Tulugs sibling the ball. Tulugs penetrated. Stop by Nonoy N. Ay, tabaw. Ngod. Dumaan si Ungod. Dumaan si Ungod. Yung babae. Ana oy. Psst. Nonoy M ngayon. Pass to Nonoy N. Pass to Nonoy M. Fake. One good fake. Grabe. Kuot niya. Waraway buot. Tulugs crossover. Ginardan ni Nonoy N. No. Hindi makapasok si Tulugs. Ang daming mga audience ngayon na dumaan.
Galing ng baliwasan. Kaya sa tol ito po eh. Ay, Hindi lang mo, gawin mo ko. Sober. friend. Nonoy M. No, paso Nonoy M. Nonoy M for 3. Wala, bulok ang tirada. Cherry, 7 cherry. Wala pa rin. Sinong dadaan dyan na papunta dito? Hasta la vista. Hirap di ako pawirarap. Ay, cherry. Tinatawid dyan. May gwapong lalaki. Goyo po dito. Ton, pwede na ton! Nice seal ni Nonoy N. No. Paso Nonoy N. Nonoy N fake. Low push. Fake again. Good for 2. Nonoy N. Junior. Ang ganda ng lalaki ngayon. Ay, hindi no ta na lang tuloy na. Nadala din. Balik pa din. Ay, di wala. Get for 3. Imbol. Magkwantan. Magkwan diri. Tunga pula.